Потом таиз кабинет, зал ожидания шуком, татын висисьёс пукозы, витёзы очередьзэс. Татын могут кылиськыны, защитной ӧс пуктэмын, чтобы излучениез медам мыны кыдёке шуыса. Валтӥсь врач Елена Наговицына шумпотэмзэ уг ваты. Дэри ёрос эмъяськонние выль цифровой флюорограф вуиз. Сое пуктыны нимысьтыз висъет тупатъязы, лэсьтӥзы. Азьвыл эскериськыны лыктэмъёс черодзэс витьыса огъя сюбег коридорын пуконо луо вал. Выль аппаратлэн ужан ӝоглыкез но шӧдскымон вылӥынгес. Озьыен, адямиослэн возьмаськон дырзы но кулэсмоз. Рентгенын ужаса отын травмаосын но, пневмониосын но, и флюорография но отын лэсьтӥськом вал, одӥг поток вал. Туж бадӟым черодъёс кылдылӥзы, ченгешонъёс но кылдыло. А татын пропускная способность 100 адями нуналаз лэзьыны кулэ. Сомында. То есть разгрузка луоз рентген кабинетлы. Так, опять делаем вдох и не дышать. Туннэ флюорографез тест амалэн гинэ ужато ай. Нунал-кык ортчыса, эскериськыны лыктэмъёс шӧдскымон тросгес луозы ини. Аппарат пӧртэм ты висёнъёсты, пыктосъёсты, туберкулёзэз кутсконаз ик шараяны юрттэ. Нош вазь шедьтэм висён йӧнатонлы капчиенгес сётӥське. Флюорограф ёросысь вань эмъяськонниосын герӟамын. Соин ик эскеронъёслэсь йылпумъянъёссэс вакчи дыр куспын пӧртэм интыосы келяны луоз. Выль тӥрлык Дэрие тазалыкез азинтон федерал программая вуиз. Со улсын ик ёросысь мукет эмъяськонниос но узырмизы. Ещё одӥг кабинет милям быдэсмем ай, филиал ми шуком, филиалын лэсьтӥське цифровой рентгеновский аппарат. Отысь висисьёсмы отчы пырылозы Шабердысь, Вараксиноысь, отчы могут Постолысь лыктозы. Туэ арын ми басьтӥм на ай 33 кардиограф каждый ФАПе. Туж шумпото фельдшеръёсмы, диспансеризация али лэсьтыны соос быгатозы кардиограммаез каждый ФАПын. Нош матысь дыре ёрос эмъяськонние гемодиализ аппарат возьмало. Со секыт висисьёслэсь тыоссэс ужатоз. Таиз аппарат нырысь ик коронавирусэн черламъёслы умой юрттэт луоз. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс».